Шумбрат уледе, вечкевикс ялгат! Мон Сыресь, ушодтано минек таргочинь кортамонть. Меельце таргочистэнть, кемнилеце чистэ минек эзь лисе ютавтомс, колавсь минек камерась, минь полавтынек. Арсян, седе тов истя а ули. Кенярдтано вастомантень, кортатано, кода свал, эрзянседенть. Монень пшкалесть, сёрмалесть, а весть минек сёрмалесть, мейс минь а ветятано кортамотнень рузонь кельсэ. Вадря, зярдо ломаненть ули мелезэ содамс таго мезе, секс сон снартни кунсоломс, тень пингстэ а чарькоди эрзянь келенть. Минь а карматано рузокс кортамо, мейсь перьканок интернетсэнть, инеалтымасонть пек ламо контент рузонь кельсэ, а саты эрзянсесь. Мон рузкс ёвтасынь валдонть седе тов, чарькодеви ломанесь, кона кевкстнесь. Друзья, к нам часто обращаются с просьбами, чтобы мы вели эту передачу на русском языке. Но на русском и без нашего, нашей передачи очень много разного контента, а на эрзянском, к сожалению, мало что есть. При этом мы же говорим на эрзянском обо всем. Мы заметили, что, например, в Мордовии, ну, достаточно ограниченный вот этот словарный запас, то есть и темы. Если взять новостные какие-то передачи, то там говорят о, не, о, о неинтересных новостях на не очень понятном для человека языке. Но даже на бытовые темы говорить человек, эрзянин, сегодня не может. Поэтому мы должны показать, что на эрзянском можно говорить абсолютно обо всем. Кроме этого, мне кажется, что это нормально, когда мы говорим на эрзянском, а человек, который хочет знать и не понимает, но он это смотрит и слушает. Почему? Во-первых, мозг работает иногда независимо от нас на подсознание. Главное правильно поставить задачу мозгу. То есть, во-первых, нужно его погрузить в дискомфорт, чтобы ему было неудобно, чтобы он хотел знать этот язык, то есть, чтобы вы заставляли его запоминать слова, ну, просто слушая. Не зубрить, а просто вот, слушая и запоминать. Для этого нужно много читать, и для этого нужно много слушать. Что по поводу задания мозгу. Это советская школа, когда говорили, что все изучают английский язык или немецкий язык, там, в результате никто почти его не знал. Так очень часто я слышу от современников, от молодых ребят и от пожилых людей, что все, с понедельника начинаю изучать эрзянский язык или любой другой. То есть задача мозгу поставлена с понедельника начать изучать. Это неправильно, потому что человек начинает в понедельник изучать, почитал потом в среду, что-то посмотрел в пятницу, послушал в воскресенье. Ну и что? И вот так можно изучать 100 лет, и человек знать язык не будет. Поэтому нужно конкретно ставить задачу, что я там, хочу через год, задача через год я должен заговорить на эрзянском языке, уже говорить, не заговорить, а уже говорить, и понимать эрзянский язык. А заговорить, чтобы заговорить, нужно говорить. Вот такой парадокс. Нужно стараться говорить самыми простыми словами, используя слова, которые вы знаете. Вот, поэтому давайте так, предлагаем так, что мы будем говорить на эрзянском, но вопросы вы можете задавать на любом языке. И получите ответ на любом языке, на любой вопрос. Да? Так вот, приступаем к нашей передаче на эрзянском. Анонсонть, конань минь путокшнынек кавто таргот ютасть, ульнесь кевкстема. Мезде минек атятне-сэрдятне кортакшность сея сюронь синтриця. Ули энялдома, кие кода арси, сёрмадынк чатонтень, ули чат, ули чат тесэ ютубсо, сёрмадынк чатонтень, мезде эрзятне истя кортасть. Сюро, сея сюронь синтриця. Теде башка, тосо ульнесь кевкстема, мейсь эрзятненень стака чарькодемс, течинь эрзятненень стака чарькодемс эрзянь валтнэнь, валсюлмавкстнэнь. Пенгесь керяма, кшись панема, каштомось уштома. Та-кода уски ёвтамс пенгень керяма или пенгенть керяма, кшенть панема, те а видестэ. Видестэ пенгесь керяма, Кшись панема, каштомось уштома. Омбоце энялдома. Сёрмадынк чатсонть, мезе те истямось, мезде кортамось, пенгесь керяма, кшись панема, каштомось уштома. Минь алтакшнынек ёвтамс, мезде течи, мейсэ течи важодить эрзятне Украинасо. Тесэ ламо эрзят, минек ули куро, Киевсэ куро, Харьков ошсо. Мон ушодса ёвтнеманть арсян статьядонть. Тесэ Киевсэ сёрмадозь статья, сон сёрмадозь украинань кельсэ эрзянь эрямопингеденть. Комсешка лопат ансяк тосо, ансяк тосо ёвтнезь истят эпизодтнэде эрзянь, конат сюлмазь Московонь эрямопингенть марто. И те статьянть алтызь путомонзо кинигас, кинигась лиси сы ковсто. Минь алтынек а ёвтнеме те статьядонть украинань кельсэ, ансяк эрзянь кельсэ минь сонтензэ ёвтнетяно, течи минь карматано ловтомо омбоце пельксэнть, омбоце пельксэнть лемезэ Орда. Те васенце. Мейле минь карматано снартнетяно тееме эрзянь кинига, кинигине, брошюра меремс истя, те вана ёвтнеманть марто. Ёвтнеманть лемезэ А синдевиця раське. Те васенце минек важодемась. Омбоце важодемась анокстави моро. Ули валморо эрзянь эрзянь эрямопингеденть. Мон арсян, минек каналсонть сон ули, улить ломанть, конат сонзэ неизь. Ансяк течи эрзятне, Харьков ошонь эрзятне, тосо Олена Кутырева, тень весе, кода меремс, ушоды неть тевтнень. Тосо ули Александр, кона юта, кона тейсь моролу, те вана валморонть туртов. Мон кунсолыя пек вадрясто теезь, мон арсян, ковшка юты минь невтсынек те моронть весенень, кода тосо сон морави, кода мазыйстэ морави. Теде башка, минь анокстатано аудиокнига. Те книганть сёрмадызе Лариса Ницой, Украинань сёрмадей, пек содавикс, пек превей ава. Лемезэ Навіщо песикові гавкати? Ютавтови эрзянь кельс мейсь кутякантень онгома, мейсь кутякась онгома, мейсь кутякась онгомо, аволь кутякантень, мейсь кутякась онгомо, онгома. Те книганть, аудиокниганть теемга минь пачкодинек Херсон ошов, Херсон ошсо эри Слава Дьяков, сон эрзя, вадрясто содасы эрзянь келенть. Сон ловнызе те книганть, эрзянь кельсэ нама, эрзянь кельсэ ловнызе, минек улить еще те файлась, аудиофайлась. Мон арсян, вана те сы таргостонть минь тейсынек те аудиокниганть, сы кортамотнес, таргонь кортамотнес, минь сонзэ невтсынек, тынь сонзэ кунсолосынк. Пек вадря книгась, пек смустев ёвкскесь, ули мезде арсемс минек, ули мезде арсемс эрзятненень. Теде башка ули тев, конась аламодо кода тандавтнезь лемдить политикань тевекс. Олячив раськень лигась аноксты конгресс Эстэнь масторсо, те карми чадыковсто, Украинасто карми ардомо эрзянь вишка делегация, кото-сисем ломанть эрзят молить анокстамот. Эно, седе тов кортатано эрзянь келень мазычиденть. Минь теде икеле кортынек неть вана весе валтнэде, конат теить эрзянь келенть, кода меремс, ну, пек примитивноекс. Минь ламо мезе истовтынек. Тень таркас, эрзянь мазый валтнэнь таркас минь путтано валт «штобу», «аумонь теевкс секс-мекс», «потому что». Улинк меленк ванынк нолдавкстнэнь, ютазь нолдавкстнэнь, тосо теде улить кортамот. Весе неть валтнэ шождасто полавтовить эрзянь кельсэ. А вана мезде минь арсян эзинек корта, те вана бути валдонть. Мон арсян, бути валось а эрзянь, саезь рузонь кельстэнть, ансяк ицял вана сёрмадокшнось финнтнэнь ули истямо тень лангс молиця вал, мон а карман пелькстамо. Ней вана Раво куросонть, Телеграмсо, Раво куросонть молить теде кортамот. Тосо невтезь, кода ёвтамс ламо мезе. Бути валтомонть, те если. Мон, мон ёвтан знярыя валт, кода, кода сынь кортавить, кода марявить. Содындерясамак, содындерясамак, если ты меня узнаешь. Содындерясамам, если он меня узнает. Кодамояк бути арась, течи мерить, бути сон монь содасамам, ну, те, те, те а мазыйстэ, кувакасто, содындерясамам, шождасто ёвтави. Ансяк лиякскак ёвтавить, содындерявлимик, содындерявлимик, если бы ты меня узнал, содындерявлимик. Ули а содан косто те саезь, кодамо кинигастонть, арсян те Кузьма Абрамовонь, те тевесь аволь вейке чинь, кундындеринек, тейсынек. Кода ютавтови? Это дело не одного дня. Если мы взялись, сделаем. Кундындеринек, если мы взялись. Колмо рузонь валт, эрзянсесь ансяк вейке. Минек пек лаконикань истямо келесь, пек мазый. Ули вана невтевкс Доронинэнь кинигастонть Баяган сулейтне. Ули косо-бути? Ага, мон сонзэ ловнан омбоцеде. А весе монь туи мельс, тосо кода невти Александр Доронин ютазь шкатнень, персонажтнень. Ансяк те пек вадря кинигась, мейсь васенцеде сон сёрмадозь эрзякс, мазый эрзянь кельсэ. А тосо ули улить истямо истят валт: лангстонзо варштындерямс алов, прят чаракады. Кортамось седде. То есть если посмотреть с, мест, с моста, если посмотреть с моста, то закрутится голова. Варштындерямс, если посмотреть. Кода течи мерить? Бути варштамс. Нейдяно бути валось тесэ, тесэ ёвтави бути валтомонть. Тосо ледстневи Михаил Васильевич Моторкинэнь сёрмадомазо, сёрмадовксо Варма ковол. Ношкстындерямс чиеме, кундасамизь. Тесэ седеяк мазыйстэ. Ван. Ношкстындерямс чиеме, кундасамизь. Ношкстындерямс. Если начать убегать, если попытаться убегать, если попытаться убегать, ламо валт, эрзякс вейке вал, ношкстындерямс чиеме кундасамизь. Теде башка вана неян сёрмадозь тосо вал истямо ули улиндеряй ютко. Если будет время рузокс меремс. Ансяк течи минек эрзятне кортыть ули шкат, зярдо ули шкат, бути ули шкат, эрзякс ёвтави седе мазыйстэ. Улиндеряй ютко, улиндеряй ютко. Шкась киньгак арась, шкась те зепс а путови. Кунсолындерясамак, кармат содамо. Кода мазыйстэ. Кунсолындерясамак, кармат содамо. Если ты меня послушаешь, будешь знать. Секс. Тердянок весень, тердяно весень Рав куронтень, те телеграм, телеграм ули истямо канал, Раво, Раво. Тосо молить кортамот, пек превей кортамот. Тосо улить ломать, конат мондень, нама, мондень седе вадрясто содасызь эрзянь келенть, кортамось Джак Рютердэ. Улить ломать, конат мондень ламо содыть эрзянь кельденть, Михаил Потапов, эрзят, совадо куронть, ловнотано эрзянь кельденть, ванстасынек эрзянь келенть вейсэ. Эно, мезе тосо сёрмадсть, монь ульнесь энялдома сёрмадомс, мезе истямось сеянь кияк мезеяк эзь сёрмадо, вадря. Ёвтаса монсь, мон арсян седе тов кияк карми ваномо. Мезе истямось сея сюронь синтриця? Истя эрзятне икеле, кезэрень шкатнестэ седе товгак, кортасть якшамодонть. Истя якшамо, сеянь, сея сюронь синтри. Те кортамось якшамодо. А вана мезде стака чарькодемс пингесь керяма, пенгесь керяма, пингесь эряма, кшись панема, каштомось уштома. Тесэ ламот кортыть, мон ванынь пелькстамот инеалтымасонть, эряви меремс пенгенть керяма, пенгень керямо. Те а истя, ялгат. Те видестэ пенгесь керямо. Тесэ ютавтови сон кортамось мезе теема пенгентень. Пенгесь керяма, дрова. как бы должны быть порублены, они должны порубиться. Кшись панема, хлеб должен испечься, хлеб надо испечь, ну, те истя седе, седе чарькодевикс. Пингесь эряма, жизнь нужно прожить. Молевлинь, молевлинь ушов, пенгесь керяма, молевлинь ушов, кшись панема. Ялгат, кортатано эрзякс, минек эрзянь келесь пек вадря, пек мазый, ванстасынек вейсэ, идесынек, идесынек вейсэ, весе минек ули вадрясто. Эно, седе тов минь ловнотано эрзянь эрямопингеденть, те статьянть, конадонть мон, конатадонть мон ёвтнинь, а синдевить раське, а синдевить раське. Украинань вариантсо сонзэ лемезэ Впертый небіжчик. Эрзякс а карман ютавтоманзо. Ловнотано омбоце пельксэнть, конань лемезэ Орда. Мон карман ловномсто таго мезе, таго кодат комментарийть путомо. Меельце васенце пельксэнть минь прядынек, тосо кортамось ульнесь Пургаз Инязоронь алстамодонть, зярдо сон мерсь: сисемсядт иеть минек кармить полавтоманок, велявтоманок, сизьгемень иеть минек кармить изнямонок, сисем иеть минь карматано пурнамо вийть, теде мейле ордась калады, ордась изняви, Эрзя масторось стявтови. Ловнотано омбоце пельксэнть. Орда. Эрзя масторось ёмась. Солась. Киремсь. Эрзянь алятне эзть яка чиямо лия раськень тейтерть. Эрзянь мазыйкатне эзть лисне мирдене лия раськес. Весть 30 иень перть вирьпотмакссо, валдо кужосо промкшнось раськень озксось, кона кочкакшнось од инязоронть. Инязорось аравтнесь эрзянь таркатнева эсь чирязтнэнь. Ордань ханонтень шкастонзо максызе Ордань Ордань шка нолдым чумом илядо кирде. Ордань ханонтень шкастонзо макснезельть каявкстнэ. Секс сонзэ мелезэяк арасель совсемс эрзянь эрямонтень. Сеть шкатнестэ Эрзя масторось ве ёндо ульнесь кардазь Московонь улуссонть, лия ёндо Булгаронсесэнть. Эрзятне кортасть Биляронсесэнть, Биляронь улус. Те вана Волжская Булгария, кода течи лемдить, сестэ арасель истямо лем булгаронь. Ульнесь те полисэнь система ульнесь, тосо ульнесь Булгарош, Билярош, Нарочат, так ёвтне. Ордань ломантне кемсть Тенгри пазонтень. Сынест нельнята тусь мелезэст эрзянь кемемась. Нельнята даже, натой, нельнята. Инешкипазось эрзятнень ськамонзо, лия пазт арасельть. Эрзятне ванстасть пертьпельксэнть, теке эсь аванст. Кундасть атят-сэрдятнень лемест, моданть ловсть атят-сэрдятнень рунгокс. Ансяк седе тов ордатне, ордансетне, седе тов ордансетне кармасть полавтомо кемемаст. Биляр улусонь ёнсетненень вечкевсь исламось. Московонь улусонть ёно хантнэнь мельс тусь Христосонь кемемась. Хантнэ нельнята ушодсть лемдямо эсь прятнень князекс. Христоснэнь кемеманть ордасонть ёровтызе Киевень митрополитэсь Кирилло Омбоце. Тёжа кавтосядт ниленьгеменце иестэнть ордась маштызе, изнизе Кев ошонть, истя Киев, Киев ошонть, Кев ошонть. Ведьгемень тёжа эрицятнеде кадовсть ансяк кавтошка тёжат. Тёжа кавтосядт ниленьгемень колмоце иестэнть Володимир ошонь князентень, те минек ёнкс, конась минек ёно, Бату-ханось макссь ярлык, конасонть аравтызе сонзэ весе Русень ине князекс. Арсян секс, Кирилло сыргась Владимир ошов, Клязьма лей чирес. Теке ломанесь тёжа кавтосядт кодгемень васенце иестэнть юровтызе Сараень епархиянть. Ордасонть ульнесь эсензэ епархия. Эрзятне течи ракить. Кирилл ушодызе, Кирилл прядсазо. Тёжа колмосядт комсеце иестэ Узбек ханонь меремасонть, меремасонзо, исламось кемекстазель ордань кирдий кемемакс. Государственная религия Орды, рузокс. Христоснэнь кемицятне, теде мейле, орголесть оргас, ордасто седе васов. Кие чийсь Гедимин князентень, те Лиетува масторов, кие Москов ошов. Вана те пек виевгавтызе Московонть. Теде мейле седе тов истят тейсть бархатнойть книгат. Вот неть бархатнойть книгатнесэ сёрмалезе «Из Орды пришел», там князь, дворянин, лем та-кодамо путыть, «Из Орды пришел». Те вана сеть шкатнестэ, зярдо христиантнэ ордынь, орда, ордань ломатне, конат, конататне кемсть Христоснэнь, орголесть ордастонть Московонь ханствантень, князевствантень. Теде башка, теде башка колмо иеть теде икеле, 1370 иестэнть, узбек ханось максызе эсь сазорканзо Кончака лемсэ мирденень Московонь князентень. Теевсть роднякс, кода течи мерить, секс ханось аравтызе вана те Московонь князенть мытарекс. Мезе те истямось? Сон кармавтызе сонзэ пурнамо ордантень каявкс Московонь перька эриця князтнень пельде. Теде башка, вана Кончакань мирдеме максомсто ханось, узбек ханось, казнесь князентень сырнень тюбетейка эсензэ прясто. Се тюбетейканть рузтнэ течи лемдить Мономахонь шапкакс, шапка Мономаха. Вана шапка Мономаха те таколинь, хан узбекень тюбетейказо. Истя ушодовсь, истя ушодовсь масторось, конань идеологиязо юровтозь нарьгамосо, чавомасо, манчемасо, нельгемасо. Седе тов нарьгицятнень-чавицятнень учось канонизация. Ну, тынь содасынк, содата, содатадо Александр Невский, князь Невский, те святой ловови. Ансяк сон чавсь пек ламо ломать, неть вана ёвтнематне, кодамо сон русский, те манчемат, сон кайсь ордасо, Бату-ханонь вакссо. Бату-ханонь Сартак цёразо ульнесь Александр Невскоень андакс. Анда те, те лелят, теевсть лелят, яла, лелят ялакст, кода те ульнесь теевсь истямо койсэ, кумыс, ловсосто тееви кумысэс, каявсь верь кавто ломанень пельде, ну таго мезе нерькстасть кува кедьс, ков кавто колмо байгеть тозонь верь, мейле кавтов симсть сонзэ, теде мейле сынь теевсть андакс, лелят ялакст. Вана Сартак, Александр Невский, лелят ялакст. Вана се шкастонть ушодовсь, ушодовсь се шкатнестэ ушодовсь те собираниясь, кода сынь мерить, собирание русских земель, сестэ русский валонть кияк эзь сода, ушодовсь модатнень пурнамось. Узбекень куломадо мейле ушодовсь весемень ютко, весемень ютко, ютко-юткова тюремат, ушодовсть ютко-юткова тюремат. Кодгемень иень перть ордасонть полавтовсть ниленьгемень ниле хант. Аламодо эрьва, аламодо а эрьва ие полавтовкшнось ханось. Секс кемготово пингень васенце иетнестэ Сырнень ордась, Сырнень ордась каладсь. Теде мейле ульнесь Покш орда, кортатано седе тов. Вана Сырнень орданть каладомсто эрзянь седеесь чавсь Эрзямас ёно, течи, течинь Саров ошонть маласо. Те ульнесь эрзянь куншка таркась. Ве ёндо Московонь масторось лепштясь, лия ёндо ульнесь Казанень ханствась. Эрзятне, конат понгсть Касимень ханонь модатнес, куроксто велявтсть татарокс. Тесэ вана Рязань перька таркатне эрзянь, ансяк эрзятнень васняяк велявтызь тосо татарокс, а мейле неть татартнэ велявтсть течинь рузокс. Те башка кевкстема, те Касимень ханствадо башка кевкстема. Касимень ханствась ульнесь Касимень ханствась ульнесь теезь, теизе Улу Михамед, Улу Муха, Улу Мух, Улу Мухаммед теизе цёранзо туртов, Касим туртов. И те Касимень ханось, Касимень ханствась ве ёндо ульнесь Московонь кедь ало, Московонь пек покш ялгаксчисэ, лия ёндо. Московось пандсь сонензэ каявкс, дань макснесь пек кувать. Те Касимень ханствась ульнесь 1681 иес. Зярдо меельце ханшась, те ава ульнесь кулось, сон меельце сёрмазо ульнесь сёрмадозь татаронь кельсэ, арабонь тешксэ. Вана истят тевть. Ансяк велявттано эрзянь тевтнес, велявттано эрзянь тевтнес. Эрзятне, конат понгсть Касимень ханствас, пек пек куроксто велявтсть татарокс, мейле велявтсть рузокс. А вана лия таркатнева сынь кирдевсть. Мезе полавтовсь Сырнень Ордань каладомадо мейле? Московось теевсь азорокс эсь модатнесэ. Арась лисямо, кода меремс, кемень, кеме кедь. Сиядома сельмензэ Московонть умок ванкшность Казань ёнов. Сядо иень перть эрзянь модатнева тей-тов ютасть сисем покш тортингеть, теде башка ламо вишкат. 1598 иест иень спецоперациязо, Москвань спецоперациязо прядовсь Казанань, Казанень ханствань саемасо. Казань, Казанень ханствась изнязель. Седе тов московонсетне ёвтнесть изнямонь тувталтнэде. Кода ёвтнесть, мейсь сынь каявсть Казаненть лангс, кунсолодо кувать ульнесть аргументэст. Аргументэст. Васенцесь, Казанесь умок кежиявтсь Московонть эсь сюпавчисэнть. Мейс сынь истя вадрясто эрить, те московонсетнень кепеди кежть. Омбоце ульнесь тувталось истямо. Казанень модатне эрявсть келя Московонтень идемга эсь Московонь модатнень, те буферэнь кондямо, кода кортыть течи. Теде башка ульнесь истямо аргумент: Московось велявтызе, велявтынзе мекев кезэрень шкатнестэ тиринь модатнень. Нама, кодаткак тосо модат Московонь зярдояк арасельть. Ансяк тувталтнэде. Мезеяк те тыненк течи, мездеяк те течи а ледстявты. Нейке Казанень саемадо мейле нельгезь модатнесэ кепетевсь Московонь каршо тюрема. Татартнэнь марто вейсэ стясть эрзятне, ветькетне, маритне. Кепетемась ульнесь пувазь Московсонть ансяк 1596 иестэнть. Ялгат, мон чарькодян, стака чарькодемс, зярдо минь цифратнень эрзякс ловнотано. Ансяк те минек келесь. Те минек келесь, тень эряви содамс, эряви кармавтомс прянть, кармавтомс чарькодемс шождасто, ёвтамс шождасто. Моньгак а весе свал лиси, нолдынк чумом, илядо кежть кирде. Вана теде мейле эрзятне понгсть Московонь кирдиенть алов. Полавтоматне ушодовсть а нейке. Сеть эрзятне, конат эрязасто сайсть пелькс кепетемасонть, ульнесть маштнезь, ули-парост эрьмест ульнесь нельгезь, тень пингстэ ламот эрзянь мурзатнеде ванстызь эсь юртост-эртест. Вана валось эрзянь мурза. Эрзятне эрясть сеть таркатнестэ, та-косо важодсть, та-косо уредсть, секс ульнесть эрзянь мурзат, ульнесть ветькень мурзат, маринь мурзат, татаронь мурзат, ульнесть эрзяньгак. Сеть шкатнестэ эрзянь раськесь эрясь лиятнеде седе вадрясто. Седе вадрят ульнесть услойтне, седе вишка каявкстнэ, кияк эзь карда эрзянь кемеманть Инешкепазонтень. Ансяк вана седе тов, зярдо Московонь, зярдо виевгадсь, кода мерить течи, Московонь админаппаратось, зярдо стявтозельть эрзянь модатнесэ монастыртне, неть вана привилегиятнень кармасть нельгемест. Московонь койтне-лувтне велявтсть велявтызь певтеме нарьгамокс эрзянь эрямонть. Кодгемень пингень меельце иетнестэ ламот эрзятнеде туить оргодить эрзямасонь модатнестэ, а тосто Саров вакссто, оргодить седе васов чивалгома ёнов, седе васов Московонть эйстэ. Минь ловнынек омбоце пельксэнть, конань лемезэ Орда. Сы таргочистэнть минь ловносынек колмоте пельксэнть, конань лемезэ Смута. Ули энялдомо, ялгат, кие карми ваномо, те нама, кунсоломо, путодо кевкстемат, карми седе шожда вешнемс эрзянь эрямо пингеде эрьва кодат тешкстнэнь. Путодо кевкстемат эрзянь кельденть. Зярдо минь а содатано, минь карматано кевкстнеме Раво куросонть, пшкадеме ломантненень. Конат вадрясто содасызь эрзянь келенть. Мон истовтыя ёвтамо, зярдо минь ютавтынек те кинигиненть эрзянь кельс, минь кортынек Нина Асмяя мартояк, ули истямо пек превей эрзянь ава, эри Эстэнь масторсо, пек вадрясо пек вадрясто содасызо келенть, пек ламо лездась миненек, вана те вана эрзянь келень ванькстамсонть, седе вадря, седе ванькс теемасонть. Эно, сюконян весенень, кие ванызе пезэнзэ, вастовтано, мон аштеде ванса, арасть ули, улить арасть кевкстемат? Ули кевкстема, да кодамо ули кевкстема? Ага, ну, вана Михаил сёрмады, мон а содаса келенть тондеть вадрясто. Мон арсян, а содан, те тонеть седе вадрясто содамс. Мон, мон а истя ёвтынь. Мон ёвтынь седе вадрясто содыцясь Жак Рютер, мон ёвтынь тон содат мондень ламо эрзянь кельденть. Те видечи, тесэ пелькстамскак а мезе. Секс сюконян, Михаил, мон пек ламо саинь тонь пельде, тонь сёрмадовкстнэнь пельде, тон теят пек вадря тей, тев, секс изнямо тонеть и сюконямот, пилькс тонеть сюконямот эрзятнень пельде. Вадря, эрзят, вастома, вастовтано сы таргочистэ. Шумбрат уледе.